Tej leej niam, nws tau ua txoj hauj lwm uas nws hlub, tiam sis nws kuj tau plam qhov uas nws tau nrog nws cov me nyuam nyob ua ke, muaj kev sib raug zoo. Tej leej niam, nws ho tau nrog nws cov me nyuam nyob ua ke sib raug zoo, tiam sis nws kuj tau plam txoj hauj lwm uas nws hlub thiab nws nyiam. Txawm li cas los xij, peb txhua tus uas yog leej niam, uas yog ib tug niam tsev, peb yeej muaj muaj peb qhov uas hem phov ntawd txaus txaus uas qhov peb txiav txim siab ua li ntawd. Txawm tias hnub no koj yuav nyob rau qhov twg, koj yuav ua ib txoj hauj lwm los qhov ntawd yeej yog koj hlub koj cov me nyuam koj thiaj li ua. Ho qhov hnub no koj tsis tau mus ua koj txoj hauj lwm uas koj hlub, es koj ho los zov koj cov me nyuam nyob rau hauv tsev los qhov ntawd yeej yog koj hlub koj cov me nyuam. Peb yog ib leej niam, kuv ntseeg tias peb txhua tus peb yeej xaiv yam uas zoo tshaj plaws rau peb cov me nyuam xwb, thiab peb yeej xaiv yam uas zoo tshaj rau peb cov me nyuam tas li xwb.